Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah walimatul urs, wabil khusus sohibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin laki-laki, nennia makkotoparo paimeng sininna pengantara'na botting makkunraie. Alhamdulillah, engka siddi haddese sebagai wasiat Rasulullah lao ri umma'na, makkeda, "Narekko genne'i 40 ummakku berkumpul 40 jamaah, kemudian dia berdoa, maka doanya setara dengan satu wali Allah." Iyanaro alasan, salah satu dari sekian banyak alasan, narekko to mappabotting, kita mengundang orang datang. Laiundangi hadere, bukan untuk hanya menyaksikan pernikahan, tapi yang paling pokok sitongenna adalah memberikan doa. Makanya, iyatu okko undangangnge, tulisan yang paling besar itu, "Mohon doa restu." Nasaba magai, naharapkangngi keluarga besar mempelai laki-laki, makkotoparo paimeng keluarga besar pengantin wanita, sarekkoammengngi engkaki ri pallawangetta maneng millau doangengngi anakta yang sementara duduk di pelaminan. Karena rumah tangga de'na magampang ibina, tidak mudah. Karena ini adalah perjuangan panjang, de'na pada sinetron Korea e. Iya, yang hanya potong-potongan. Tapi kalau rumah tangga itu lama dan pasti ada masalahnya. Engka papatana Ogi e makkeda, degaga salo, degaga lekorenna, degaga bulu, degaga tuppuenna, degaga rumah tangga, degaga masalahna. Jadi kalau mau berumah tangga, maka siap hadapi masalah. Apalagi itu makkunraie, maddupa-dupa sipa'na, bermacam-macam. Arone makkoto. Tapi mudah-mudahan karena cinta, katellu paddoangeng, sakinah, mawaddah, warahmah. Biasa isingka samawa. Iyako iya, pagenna iya eppa, samarata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Kenapa takwa penting? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amri, qad ja'alallahu likulli syai'in qadara." Itu kuncinya yasengnge takwa. Jadi, yalengngi dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Iya tau-tau purae mabbaine tu, insya Allah, engka dalle'na ibukkarengngi. Jadi, biasa engka tu tau matoa sala-sala pemikiranna. Makkeda depa ni pabbotting nasaba depa gaga dalle'na, tabbali'i. Nikahkanlah anakmu, maka Allah akan membukakan pintu rezekinya. Iye, iya ko purai pabbotting tu nanae, insya Allah ibukkarengngi pintu dalle. Jadi iya ko engka anak-anak marejji dalle'na, tapabbainei. Iya ko engka lakkai marejji dalle'na, Bu, tapabbainei. Engka kamma lakkai ta makkeda magi je ya lakkai ku ye sininna na jamae de na berhasil. Maggalungngi de na berhasil, dangkangngi de na berhasil, tapabbainei. Insya Allah, tatamba dalle'na. Sedia muki ga? De na sedia ibu-ibu e. Kemudian, memang rezeki itu ditentukan Puang Allah Ta'ala, pattentui. Tapi ero yasengnge dalle kita usahakan. Nah, makanya mudah-mudahan engka tu barakka'na upasengngi, sitongenna mega tau de napakei, tapi itu berkahnya luar biasa. Iya ko mappabbottingi mahar makanja ko engka dui. Iye. Iya ko mappabbottingi iya tu mahar e aja na ulawa bawang. Makanja ko engka di, namo cedde'mi. Namo 700 mi sebbu atau 300.000. Magai engka pasenna tau panrita. Makkeda iya ko engka anak-anak pura ipabbotting, na melo bukka usaha, mau memulai usaha, minta kehalalan, illaui hallala'na iyaro maharna istritta, beneta, namo 100 mi sebbu. Talai pammulang usaha, maka insya Allah usahanya itu akan barakah. Nasaba magai, Puang Allah Ta'ala majjanciangengngi, di dalam mahar itu Allah menyimpan barakah. Nah, makanya biasa tau panrita riolo nappagguruangeng. Makkeda iyaro maharna tu makkunraie, makanja yala mula balu, istilahnya pabbukka usaha. Yopo makkokkoe mahar e, biasa seperangkat alat sholat di. Iye, apa namoji ero salah-salah toh. Ya ko makkeda seperangkat alat sholat, mestinya mengatakan satu setel pakaian sholat. Pa iya ko makkedai seperangkat alat sholat, berarti namo manarana, ambala'na, tempat wuduna, maccu maneng. Gitu. Iya. Kan seperangkat, de nakkeda satu setel. Kalau saya lebih baik mahar itu, pa engka je masalah dio ko kampotta. Iyaro uang panaie masoli, nappa iyaro mahar e masempo. Padahal mahar itu adalah nilainya seorang wanita. Iya. Jadi taroi matanre iyaro mahar e, nappa tataroi masempo uang belanja. Itu makanja ladde. Nasaba magai, yang menjadi milik mutlak anak itu adalah mahar. Wajib iyaro, iyatu dibalancai namo de gaga. Ini yang penting saya wasiatkan, apalagi orang Bugis itu terkenal di mana-mana. Iya, toh. Makanya upasengi, kecuali memang ya meloki mala barakka, okoki mahar e mala barakka. Itu luar biasa. Nah, makanya upasengi nak, kalau tidak ada uang tidak masalah, ko de gaga dio ko tama ko mahar e, tidak masalah. Tapi saya wasiatkan, iya ko melo ko mabbarakka usahamu, mabbarakka pekerjaan, kehidupan berkah, ada tiga itu. Sitongenna ko bottinge dua mo jolo. Yang pertama adalah ibu. Minta doa kepada ibu. Nasaba magai, iyatu indoe, iya ko millau doangi, semua pintu langit dibuka. Iya, degaga pintunna langie tattutu ko indoe millau doang. Yang kedua adalah istri. Suruh dia berdoa. Nasaba doanya istri tiga kali lebih cepat dibanding dengan laki-laki. Yang ketiga sebenarnya adalah anak perempuan. Karena dia bisa menyelamatkan ibu bapaknya dari api neraka. Kahaddesanna Nabitta. Nigi-nigi tau mappunnai dua anak atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Nah, itu kanjana. Jadi upasengi, illodongi, idi makkunraie, aja na to mega maddareke. Pak, de to kapang makkunrai na paddarekeang okko di? De to? Iya, alhamdulillah. Iya ko nalengi dalle lakkaita, ibacai. Alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hali ma razaqtana. Tawala mo kapang ro, Bu? Simakna pabberessengnge. Iya ko iya tu nabaca makkunrai, iya ko iya lengi dio ko lakkainna, insya Allah de nacappu iya tu pabberena lakkainna, natambaiangi dalle Puang Allah Ta'ala. Ada juga yang menganjurkan membaca inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Ada juga menganjurkan membaca itu. Ditambah dengan doa alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hali ma razaqtana. Ibu-ibu harus baca. Tapi ajamaki tabawi limanna lakkaitta. Iyanaro naseng tau panrita riolo simakna pabberessengnge. Nah, itu. Iya makkunrai makkokkoe, biasa kapang ATM mani budi. Okko mani ATM e. Makanya ketika suami dapat rezeki, talengi beneta. Nalena makkatenniwi. Pangkatotu aroane alena maneng makkatenni dina. Iya nengka lakkai makkobu e, alirangi loto dan apa tola yase tajeng. Iya. Deto ga lakkai makkoro, Bu? Iya. Mabbarakka itu die narekko makkunrai makkatenniwi. Butupi matu nappa tillau. Tapi dua kalimat itu. Iya ko talengi di beneta makkeda ma, engka ditale, berarti pabbere. Iya ko makkedaki ma, engka ditataro, berarti amanah. Nah, iya ko makkeda engka ditale, aja natasappai. Ndak usah dicari lagi. Aja natakkutanangi makkeda engka tu biasa diwalengi, ndak usah. Iyami ko makkedaki engka ditataro, itu dicari. De nawedding makkunraie balanca iyaro die pole ko lakkainna ketika disebutkan makkeda engka dimutaro, karena itu amanah, bukan pemberian. Nah, mesti napahangi makkunrai ero. Jaji detu naiya manenna die nabberengngi lakkaie bisa dibelanjakan secara bebas. Nappani engka tu aturanna. De nawedding makkunraie mala di ketika dia minta ke suaminya, barakna, "Pak, talenga jo dita 20 sebbu meka melli bale." Makkeda engka ko kantor sulara'e, aja lalo naidi malangi aleta. Tala iyaro salara'e, tabawangi lakkaitta, alena pammalengi. Nah, makkomogaro, Bu? De. Magi na de nawedding alena malangi alena. Nabi sudah tahu larangan itu berkaitan dengan dikhawatirkan wanita itu berdosa. Apa engka tu lasanna makkunraie? Iya ko 20 sebbu dini lau, na di 100 sebbu naruntu, de nagaga sessunna. Ah, makkiro. Jadi itu kuncinya. Makanya Rasulullah menganjurkan supaya tidak langsung mengambil. Kecuali engka di makkunrai wedding nala di ko lakkainna tanpa meminta. Kapan? Ketika suami itu pelit. Narekko engka lakkai makeddi, enaro nawasaki kiri gella tembok rakko kala bocakkong. Nah, iya. Nah, itu kuncinya. Kemudian, wasiatkangi makkeda iya tu onna kada setiap rumah tangga ada masalahnya. Tapi rumah tangga yang masalah itu nanti lahir sakinah. Makanya bahasa Arabnya itu sakanah. Iya ko engka kopi igaru nappa tennang, bahasa Arabnya itu sakanah. Jadi iya ko engka ati pura masussa-sussa, pura mappangewa-pangewa, pura coddo, pura magelli, nappa paja magelli, iyana riaseng sakinah. Jadi iya ko tillau dongangi rumah tangganya sakinah, tillau dongangi tu nappangewa-ngewa cedde. Jadi de tu namarigaga bottinge engka aga jero istilahna ngambek. De namarigaga makkunrai tu coddo. Nasaba magai merre tu batena makkaddo ko pura coddo tasipulesso. Nah, majami ko coddo matterui. Tapi de to ga makkunrai ko pacoddo ka di? Degaga. Iya tu gare ko engka makkunrai malampe bulu matanna paccoddokang. Iya ko mompa itimu ri ase'na pannannakeng. Iya ko manipi magala paujai bali bolana. Nakenna maneng tu. Kemudian saya wasiatkan pasangi nak, jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Tania botting parue bawang, namo botting kadaluarsa. Ah, mayu. Aja mo tersinggung. Pengantin lama pale. Aja na matanre saddatta na saddana lakkaitta. Yang kedua, ya ko mabbicarai lakkaitta jangan dipotong. Engka tu biasa makkunrai nasaba lamba lodi kasi lakkainna nappai maccanne manu-manu. Ah, langsung mako. Jangan. Nanti itu yang pertama berdosa memang. Yang kedua, engka lasa tappunna itu. Engka lasa napapole, lasa aga. Nakenna peddi wettang iyatu makkunraie bagian dalam itu tembus ke punggung. Iya. Biasa tu engka makkeda kista, kanker, sebenarnya itu awalnya dari memotong pembicaraan suami. Iya. Apalagi ko engka makkunrai yaseng i Wati, maraja memang tu sadanna. Fatmawati, Sukmawati, Rahmawati, Wati. De to gaga ko. Iya. Iya. Engka biasa tau panrita pasengnga, Bu, tau panrita pasengnga, de to kapang nakko maneng, nulukku mi mero kamponna. Makkeda iya nengka makkunrai nengka Wati asenna cappa'na, tette de nulle lakkainna tenre iyatu. Jagoi na lakkainna. Iya ko manenna cia paja. De to gaga ko di? Jadi di lakkaiye, jadi di lakkaiye ko engka Wati asenna cappa'na baineta, attunru toto ni nennaki gangka mate. Makko tiatu, iya to atu totota. Iya. Kenapa? Kenapa? Wanita itu keras wataknya. Iya. Tapi makanja ko yangkai mancaji pemimpin, alai kepala desa, anggota dewan, atau ketua majelis taklim, insya Allah berhasil itu. Apa namoroni nacairi to. Magi, Bu, iya ti Wati punggawana setangnge monrongi. Kemudian, saya wasiatkan tadi, aja namatanre saddata na saddana lakkaitta. Yang kedua, aja teddai manre lakkaitta. Kalau di tempat makan itu, usahakangi manre pi lakkaitta nappaki manre. Aja tamesso ko de namesso lakkaitta. Iya. Makkoro, Bu, di? Ha? Wah, de, naisseng Nabitta kadero makkunrai magala manre. Ite ko manasi nacobai nanre to? Manasi nanre nasaji nengka maddake ko sajie nala sinanre. Engka mopa koringnge nala sinanre. Napanre anakna, timpu anakna, timpu toi manre, messo anakna nengka nasesa nanre si. Manre lakkainna manre toi, ka nasesa lakkainna nanre si. Lai mabbissa panne nengka mopa monro, nanre si. Aja na tasakka. Demi namaega, tapi marepa manre. Kenapa? Wanita memang begitu. Kelebihannya itu walaisa zakaru kal unsa, de napada rone makkunraie. Iya makkunraie lebar pupil matanya. Iya tu mata bolonna makkunraie madenni laleng itu lebar. Karena dia bisa melihat ke samping. Iya tu makkunrai ko